Żywi ludzie, inny wymiar, inne życie. Czy wiesz, jak ciężko jest walczyć z każdym nowym dniem? Każdej nocy modlić się o bezpiecznie spokojny sen. Bez nadziei i bez szans spojrzeć w karty mówiąc: czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas? Czy podasz mi swą rękę, a może będziesz się bał? Się bał. Za oknem wrzeszczą ludzie, żywych duch, rzucony kamień. Czy wiesz, jak czuję się, gdy w objęciach trzymam świat? Gdy wyrok napisany lekarza oczach szklanych, gdy lecą tak jak ten malowany stan. Czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas? Czy podasz mi swą rękę, a może będziesz się bał? Za oknem wrzeszczą ludzie, żywych duch, rzucony kamień. Czy wiesz, jak czuję się, gdy w objęciach trzymam śmierć? Wyrok napisany lekarza oczach szklanych, gdy lecą tak jak ten malowany stan. Czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas?